Uè! Padre Atanasio, fora sugnu! Padre Atanasio! Vegnu, vegnu, Cola! Trasi, Cola, trasi. Grazie, padre Atanasio. Vossia s'abbinidica, com'è ca sta? Oh! Oh, cari! Santa Lucia! Oh. Chi mi vulissi fari la festa? Chi casi mi chiosu? Sia fatta la volontà di Dio! Cola! Cari, Cola! Atanasio! Cari! Vossia s'abbinidica. Chi c'è, Cola? Comu chi c'è? Vossia! Comu aveva ristatu cu lu signor sindacu? Non ci pensa cchiù? Chi ca mi l'ha vulatu dâ testa, tutta sta confusione che ho avuto. Ma chi è che avemu a fari? Don Vincenzino, il signor sindaco, mi ha diciuto che si doveva fare Disinfettare! Giusto, bravo, giusto. Oh, bravo! La casa per primo, pi dari un bon esempiu ô paisi e a tuttu il paisano. Sì, sì, poi hai ragione. Ma che fai? Torna domani a mattina. Allora, padre Atanasio, c'hai l'ordine di Di disinfettare. Bravo, giusto, ora stesso. Sì, sì. La devo ciusciare da tutti i di sutta, davanti, dietro. Ma non vedi che c'hai il manicomiu casa casa? Torna pomeriggio e accussì facemu tutte cose. E torna Freddy e Soffia! Oh, Madonna. Ma vossia è ancora di comprensoriu! Vossia non si preoccupa, vossia guarda chi facemu. Sì. Ora vado dal signor sindaco e ci dico sto discorso. Sì. Vediamo se si può incomodare lo stesso medesimo a venire personalmente di persona. Ma chi ti scappa la voce? Niente ci fa. Lascialo stare, signor sindaco, ma vossia chi deve fare un attimo, corro come un lampo, non c'è bisogno di disturbi. E che premura che ha? Allora, che cosa devo fare? Padre Atanasio? Ca se proprio non ne può fare di meno, vedi chiddu che ha fari, aspetta, io te ne vado, che c'hai che fare? Chi ci pare che è questione di un minuto? Oh, Madonna santa. Diciamo al sindaco, guarda, per favore. Leonì! Leonì! Ma chi è che senti? La bomba! Non posso ciusciare! Disinfettare! Giusto! Calma, la bomba! Sì, Santa Lucia! Ah. Padre Atanasio, grazie. Mi raccomando. Dico che vossia mi premura. Ce la ciuscio, eh? Ce la ciuscio qua, vascio, padre Atanasio? Sì, sì. Vascio, vascio, vascio. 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 Madonna, dove calma. Uno schiccio qua, uno schiccio qua, uno schiccio qua. No, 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 no. Sì, l'ho visto, padre Atanasio. Vossia mi deve scusare. Qua abbiamo finito. Ora ci permette che vado di là? Oh, no! Sta banda c'hai cose da mangiare. Ah, io ci avevo cose di mangiare. Dai, torna domani. Cose di mangiare. Torna domani. Vossia mi deve scusare. Ma se non ci scummattemu un attimo con questi testi di trunzu delle paesane, non ci avissi a scummattere, mi dicissi vossia. Di quale buco? Ah, padre Atanasio, me ne vado. Padre Atanasio, vossia mi chieda scusa. Prego. Dato che mi ci trovo. Caro, caro. Sì. Dato che mi ci trovo, sì, ce la posso dire due parole strette e concise, per quanto ci ascoltano, padre Atanasio. Per quanto ci ascoltano, vecchio. Aspicci, io te. Grazie, padre Atanasio. Ai, ai, ai. Grazie. Paisani e paisanelli. Ah, padre Atanasio? Sì, sì. Buongiorno. Accussì? Sogno venuto ccani pi sciusciariccilla a padre Atanasio. E ora scinnu e vi la vegnu a sciusciari a tutti voi pari a uno a uno. Atanasio ha sentuto gente cretina e facinorosa. Ma ora scinnu su dei piedi e vi la vegnu a sciusciari di mala manera. La benedica, padre Atanasio. A ringraziare a Dio che non ti pigliare a pesare, dico, oh, chi c'è? Chi c'è? La maniglia, padre Atanasio. Ah, veni ccà che la apro io la porta, veni ccà, sì. Mi raccomando, la strada. Avanti. La E benedica vossia!